Donk, nou aprann boukou de zot perseverans, de zot sans du patriotisme, me osi nou extrememan ere ki nou, antan ki bann zenn dan lapolitik, kan nou gagn sa kalite leaders d'envergure la, pou nou kapav koze, nou diskit lavenir pei. Donk, kan nou pe kree Le Nouveau Démocrate, kan nou pe gagn le Dokter Navin Ramgoolam, enn ansien Premie Minis, Paul Bérenger, leader istorik du MMM, enn ansien Premie Minis, me se pa done a tou lemonn. Donk, pou nou, avek boukou dimilite osi, nou aprann boukou de sa de gran leaders istorik du pei la. Khushal Lobine, bonzour. Bonzour Jean-Claude. Merci d'être invité cette semaine de Dimanche Politique. Enn plezir pou mwa, Jean-Claude, ki mo akeyir twa chez moi, à la maison. Wi, parski mo travay de la maison maintenant, hein. Work at home. Work at home. Enn landrwa bien zen. An tou ka, mo pe dir, ena boukou de fler, boukou d'oiseaux, la natir. La natir. Kouma dir, enn pe lwin, lwin dan le nor, tou sa. Bien sûr. Kouma ou viv sa eleksion 2024 la? Ekout, Jean-Claude, pou mwa, eleksion 2024, li fer enn tipe swit a seki nou finn pase pandan Covid. Li ti enn eleksion kot, kouma mo pe dir ou, mo pe akeyir ou lakaz parski mo work from home, parski Covid inn sanz boukou nou lavi, inn fer nou reflesi boukou lor lavi mem, lor lanatir, lor langwas de lapopilasion. Donk, tousala, li fer ou reflesir ki ou pena, kouma dir, enn letan kot ou pou gagn tou avek enn fasilite dekonsertan. Donk, lanatir, li avoy ou bann sign. Donk, pou mwa, eleksion 2024, sete boukou plis enn eleksion de mes convictions, parski mo ena enn latasman profon avek lekolozi, avek lanatir, parski mo panse ki prezervasion de notre environnement, li primordial, pa zis pou nou pei, pou lemonn an antie. Donk, mo finn viv 2024. Mo finn viv 2024 enn tipe atraver sa fason de voir les choses la. Donk, eleksion 2024, se boukou plis enn eleksion avek boukou de pasion pou kapav sovgard e sov lademokrasi. Se koumsa ki nou finn abord eleksion 2024 avek nou bann partner de Lalians. Donk, 2024 osi, sa a ete enn tournan pou ou personelman avek ou lekip de Nouveaux Démocrates, ou kit le PMSD, ou pa dakor avek le move de Xavier Duval, e ou kree ou parti ki apel les Nouveaux Démocrates, e ou gagn trwa tiket. Wi. Donk, Jean-Claude, inisialman, nou ti dan enn lalians. Le PMSD, le Parti Travayis avek le MMM, nou dan enn alians kot nou finn siyonn lepei. Kot nou finn dir kifer nou bizin sanzman. Kot nou finn veikil lide ki nou bizin al sov nou lademokrasi. Donk, etonaman, kan mo trouv le mood au sein du PMSD koumans sanze pou ki kapav al prepar enn alians avek le MSM, be mo finn exprim mo dezakor. Dayer, mo'nn deza dir li a plizier repriz, dan bann biro politik, mo ti enn de bann rar personn ki finn leve ansam avek Véronique, ansam avek lezot kamarad ki zot inn dir le kat verite, me selman zot inn kontign reste. Donk, nou finn dir nou bann panse o e for ki nou pa dakor avek sa. Me malerezman, nou trouv le swivi du PMSD dan sa vwa la, enn vwa swisider politikman. Donk, lerla, mwa, mo finn deside, ti ena bann group kamarad, kot nou finn deside ki nou bizin reget nou bann parkour politik, reget nou bann konviksion politik. Donk, ti enn desizion ki ti bizin pran alepok, e nou finn prepar li, e mo extrememan, lerla, kontan ki Richard Duval e Véronique osi finn donn mwa sa sipor la, nou'nn kree Nouveaux Démocrates avek ankor 15 lezot manm demisioner du PMSD. Me o depar, se Véronique ki kite du jour au lendemain. Bon. Ti ena, mo trouv enn let, mo resevwar enn let. Bien sûr, bien sûr. Donk, Véronique Leu-Govind, li, kouma dir, li vinn, kouma dir, katalizer sa mouvans ki nou ti pe amene la. Donk, nou ti pe reflesi, kan nou finn trouv kouma sa pe deroule o sein du PMSD, me Véronique Leu-Govind vinn sa katalizer la. Li vinn, kouma dir, la personn ki donn nou sa kouraz pou nou al antam sa prosenn etap de nou lavi politik la. Donk, lerla nou pran ledevan. Nouveaux Démocrates, li kree parski ti ena enn refleksion ki bann zenn avan ti pe deza fer dan lepase. Donk, plizier bann zenn ki finn kontakte mwa, ki finn dir mwa zot napa dakor a la fason de fer dan le PMSD, zot ti dan PMSD, me osi dan lasosiete sivil, ki zot napa pe konpran ki pe arive. Donk, leleman katalizer, kouma mo dir ou, Véronique Leu-Govind, e osi lapor e le sipor de Richard Duval, ti extrememan inportan pou ki Nouvo Demokrat vinn enn parti politik. Nou sorti enn mouvans, enn lekol de panse pou nou vinn enn parti politik. Donk, se pa enn disidans, hein, se pa enn disidans. Non, mwa, mo pa pou apel li disidans. Nou ti enn disidans kan nou ti finn kit le PMSD, dan le sans ki nou pa finn dakor. Mwa e Richard sirtou, parski nou ti bann depite di PMSD, nou finn kite, nou pa finn dakor avek enn lalians avek le MSM, e nou pa finn dakor fason ki lotokrasi finn inpoz limem o sein di PMSD, kot pena, pa ekout ou laparol e pa ekout laparol di pep. Donk, lerla, kan nou finn kree sa, nou finn kree sa avek boukou bann zenn ki finn donn li enn mouvans politik, kot mintnan nou pe bouz kouma enn parti politik dign de se nom sur lechikie politik. Ou parti politik inn fer an kelke, kouma nou dir, kelke zour, kelke zer, parski zot ti vini dir, bon, pe donn trwa, nou pe gard trwa. Trwa tiket, hein, mo propoze. Non. Kouma nou fer li, mo dir ou fran, se ke kan nou finn desid pou kree le Nouvo Demokrat, kan le dokter Navin Ramgoolam telefonn mwa, li dir mwa koumsa, li salie nou konviksion, nou bravour, e li ti anvi mo rezwenn li lakaz kot li, Paul Bérenger pou prezan, pou nou koz enn ti kou ki move ki nou pe fer. Donk, lerla mo finn dir li, mo pe pran Richard Duval e Véronique Leu-Govind, nou pe vinn ansam, parski nou trwa kamarad, nou finn pran bann desizion tre inportan. Donk, nou finn al kot li, e kan li finn dir nou, be, ok, nou ti interese fer enn lalians avek zot. Donk, kouma zot pe bouze politikman? Nou dir nou finn kree nou parti. Donk, dayer, le zour ki nou zwenn dokter Ramgoolam, se landime, nou pe al fer nou konferans de pres kot Jean-Claude, ki ti prezan. Donk, nou finn anons li le Nouvo Demokrat. Nou finn anons li lor ki nou pe baz nou sinbol, se arbre de la démocratie. E lerla ki finn dir nou, be, konbien tiket zot pe rode, nou finn dir nou pa le tiket, nou pa vinn rod tiket. Véronique Leu-Govind ti deza kandidat an 2019. Richard Duval, depite sortan, mwa mo depite sortan, nou finn dir nou pa pe met kouto anba lagorz pou negosiasion tiket. Nou la, nou anvi partisip dan sa gran mouvans demokratik dan le pei pou ki nou amenn enn sanzman. De se fe, nou aksepte ki nou partisip dan eleksion. Mwa, antan ki depite sortan nimero 15, Richard Duval, depite sortan nimero 12, me li bouz dan nimero 17, e Véronique Leu-Govind, ki ti, pa, li pa ti depite an 2019, me ti kandidat bati an 2019, lerla li poz dan nimero 14. Donk, se koumsa ki nou finn ale. Donk, enn negosiasion avek de gran bonom de la politik, le dokter Navin Ramgoolam, kouma dir, e Paul Bérenger. Wi, wi, wi. E se bann tight fighter, sa, wi, wi, enn sou pa enn sou. Bien sir, bien sir. Donk, nou aprann boukou de zot perseverans, de zot sans du patriotisme, me osi nou extrememan ere ki nou, antan ki bann zenn dan lapolitik, kan nou gagn sa kalite leaders d'envergure la, pou nou kapav koze, nou diskit lavenir pei. Donk, kan nou pe kree le Nouvo Demokrat, kan nou pe gagn le dokter Navin Ramgoolam, enn ansien Premie Minis, Paul Bérenger, lider istorik du MMM, enn ansien Premie Minis, me se pa done a tou lemond. Donk, pou nou, avek boukou dimilite osi, nou aprann boukou de sa de gran leaders istorik du pei la. Zisteman, ena enn dialog ki Xavier-Luc Duval inn lanse, li dir koumsa, samem ou ti ble, ou ti rouz. Mo trouv inpe rouz lor ou, ou ti gagn tiket rouz, ou ti gagn tiket ble par rapor a leleksion 2019. Ou kone, Jean-Claude, mo lafami, tradisionelman, zot ti bann fami travayis. Me mwa, de tou tan, mo ti o Kolez Rwayal de Curepipe, mo idol, sete Sir Gaëtan Duval. Donk, an 2000, kan mo retourn o pei, mo donn koudme Lalians PMXD, Parti Travayis. An 2005, mo donn koudme ankor enn fwa Lalians PMXD, Parti Travayis, 2005, nou gagn lezeleksion. Lerla, mo vinn enn nomine politik. Mo vinn chairman de la Wastewater Management Authority. E lerla, kan, an 2010, ankor enn fwa, li vinn enn lalians Parti Travayis, PMSD, le MSM, mo partisip dan lezeleksion, mo res chairman de la Wastewater Management Authority, e kan le MSM kit le gouvernman, mo vinn osi chairman SICOM, kot Xavier-Luc Duval, li ti minis de Finans, kot mo koumans kotway Xavier-Luc Duval. Donk, lerla, kouma mo rant dan le PMSD, se boukou plis par konviksion. Donk, pou mwa, apre lezeleksion 2014, mo finn konsakre mwa boukou plis a mo pasion pou mo travay. Donk, mo konsantre mwa plis dan mo karyer politik, me avek lezeleksion minisipal kot finn gagn enn walkover ankor enn fwa, Lalians Lepep. E kan Xavier Luc Duval apros mwa, dir mwa koumsa, Khushal, donn to lopinion enn tipe ziridik sur le Prosecution Commission Bill. Donk, eski le PMSD bizin signe? Eski le PMSD bizin adere? Donk, mo donn li mo lopinion parski alepok, mo ti deza avoka de Raju Mohit, le fameux case Mohit against the State, kot o Privy Council, li finn pronons enn tipe les pouvoirs du DPP. Donk, de ce fait, lerla, mo finn donn li mo lopinion ki se enn lalwa extrememan danzerez e amannman de la Konstitision, li pa kapav fer. Donk, bazan sur sa, Xavier Luc Duval finn pran desizion ki li bizin pran, pa neseserman baze zis lor seki mwa mo finn dir li. E apre sa, apre so demision du gouvernman Lepep, donk lerla li finn kontakte mwa, nou finn gagn bann interaksion, kot li finn dir mwa, be, demar enn karyer politik aktiv o sein du PMSD. Donk, se la premie fwa ki mo rant dan la politik aktiv antan ki enn dimoun ki pou al aspire, al poz kandida. Donk, mwa, mo ti enn sinpatizan, enn partizan du Parti Travayis tradisionelman, kot mo'nn donn koudme, me osi, pou mwa, sete boukou plis enn santiman d'alie natirel. Le PMSD e le Parti Travayis, se de alie natirel. Donk, extrememan desevan kan ou trouv le PMSD al kont natir e ou finn gagn rezilta ki ou finn trouve an 2024. Donk, ou kontredir tou seki Xavier Luc Duval inn dir dan konferans de pres, bien sir, enn kouzin, rann avinn Ramgoolam, pa ti ena plas. Be, mo ti pou al dan Parti Travayis. Be, so lozik pa tenir dibout. Be, 2019, Lalians Travayis avek PMSD. Be, mo gagn tiket sou banier Travayis, PMSD. Lalians 2021, 2022, kan le PMSD, be, mo parmi bann dirizan ki nou pe asize, ki nou pe diskite. Donk, pou mwa, se pa enn kestion de tiket, d'afinite. Donk, sinon, mo ti pou retrouv mwa dan le Parti Travayis. Donk, apre ou larive, se enn lot larive, se Rezistans Alternativ, wi, enn parti de gos, wi, bien apresie, wi, ou ti la bann konferans de pres, wi, wi, e a enn sertin moman, lasosiasion ti enn tipe bloke, wi, wi, e le de lider, inn dir, nou anvi ki bann la vinn zot, parski zot ena enn mem baz sindikal, travay sindikal. Se boukou plis enn fason pou al sov lepei. Kan Rezistans rant dan sa lalians la, nou ti extrememan ere, le Parti Travayis, le MMM, Nouvo Demokrat. Biensir, ena enn negosiasion lalians avek bann pwin ki bizin akord violon, li pran ou enn tigit letan, me li pran ou enn tipe lafason de ou diskite osi. Donk, lor la, mo salie sirtou lafason de fer de Paul Bérenger e Navin Ramgoolam, kan zot resi pran bann pwin sayan ki Rezistans pe revandike, ki dayer nou, nou ader nou preske totalman a seki zot pe dir, drwa de la natir, eleksion minisipal bizin vinn obligatwar dan lakonstitision, prezervasion nou lanvironnman, lekolozi o sant di devlopman, nou retrouv nou, nou ti extrememan ere kan nou finn trouv Rezistans vinn partisip dan sa gran mouvans politik ki Dokter Ramgoolam e Paul Bérenger finn kree atraver le Parti Travayis, le MMM, e nou, le Nouvo Demokrat, kom nouvo parti, zwenn zot, e Rezistans avek so pase de batay pou enn meyer pei, enn meyer demokrasi, enn meyer reprezantativite sur lesikie politik de diferan tandans politik dan Moris. E si ou ti pe atann nou, mo pou evit pas inpe lor Misie Moustas, nou pou al. E si ou ti atann nou enn 60 an? Parski mo ena linpresion, kouma dir, lakonferans de la viktwar, mo pa dir nou ti pe atann. Wi. E si ou, personelman, ti pe atann enn 60 an? O tou debi, Jean-Claude, an tout fransiz, non, mo pa ti pe atann mwa enn 60-0 o tou debi, parski mo ti panse ki lafason ki gouvernman pe fer tou kalite promes gos adrwat, donk petet ou kapav gagn kelke personn ki retrouv zot eli parski zot ena le gro mwayin finansie pou fer zot eleksion, me o fil de lakanpagn, E sirtou, sirtou kan nou ti finn fer nou miting lansman dan Curepipe. Me mo'nn santi sa vag la pe leve, Jean-Claude. Pa ti ena misie moustas, pena nanye la. Lavag la inn koumans leve, e lerla tou nou bann reynion, tou nou bann kongre e nou bann port-a-port, li ti pe port nou a krwar ki nou pe al ver enn gran viktwar masiv de 60-0. Nou ti pe trouv li vini ofil de zour, e kot mo finn santi a 100% nou pe al ver enn 60-0, se ki kan zour di vot, kan ou pe ale, ou pe al dan bann lekol, ou kone kouma li sinbolik sa, ou pe salie bann dimoun, bann dimoun pe salie ou, ou kone kouma zot salie ou? Zot tir zot plim, zot montre ou. La plume a été la victoire, wi, kouma nou dir an angle, the power of the pen. Dimoun la tir so plim, li extrememan sinbolik sa. Donk, li dir ou koumsa ki vwala, dan enn demokrasi, pi tout n'est pas possible. Tout n'est pas possible dan enn demokrasi. Mo'nn tann dir ou, ou ti inpe malere ki ou pa'nn vinn minis. Mo kone, wi, mo'nn gagn clashing sa zafer la avek Navin Ramgoolam. Wi. Mo pa pou rerant ladan. Wi. Me, an fin de kont, wi, ou'nn vinn le leader, wi, des Nouveaux Démocrates. Enn serten lepok, mo ti pe koz ar ou, ti pe dir mwa, ou kone Jean-Claude, se di kolegial, wi, pena leader kot nou, me, wi, aster ou'nn vinn leader. Mo explik ou, Jean-Claude. Non, mo pa ti malere ditou, mo pa'nn finn vinn minis. Se ti enn swa ki mo ti bizin fer. Nou akeyir lapli, hein. Ah, nou akeyir lapli, ou trouve, ou veni se mwa enn benediksion, Jean-Claude. Nou akeyir lapli ki nou bien bizin. Dayer, mo fer lapel lepep morisien, nou bizin plante, nou bizin prezerv lanatir, me nou bizin osi safeguard delo, hein, delo potab sirtou. Pou revenir a ou kestion, Jean-Claude, non, mo pa ti ditou malere. Se mwa enn dimoun, mo fer politik par konviksion. Donk, dayer, kan nou ti dan lalians, kan Rezistans ek Alternativ rant dan lalians la, nou kone nou bizin partaze. Nou bizin partaze. E dayer, avek enn viktwar de 60-0, me biensir, ki tou le 60 kandida ena enn aspirasion vinn minis, tou le 60 kandida ena aspirasion servi lepei dan ninport ki kapasite. Donk, lespri de partaz, toultan li form parti de ma fason de fer de la politik. Donk, lerla, le Dokter Navin Ramgoolam, nou finn gagn bann konversasion, e lerla, nou finn tom dakor ki Richard, de facto, li ti bizin vinn minis, parski Richard, se la personn ki nou finn pouse pandan lakanpagn pou et portparol de Nouveaux Démocrates o sein lalians. Nou finn trouve pandan le de, trwa mwa, se li ki nou finn met an avan-plan, parski Richard, an tout imilite, pa zis li Duval, li nou senior dan lapolitik. Nou respekte enn tipe seniorite. Donk, mwa, sete la premie fwa ki mo ti poz kandida an 2019. Richard Duval ti inn depite depi 2005. Apre, li finn revinn depite 2019. Li dan lapolitik bien avan. Donk, biensir, biensir, Richard Duval ena enn ora ki li finn la odevan de la soz politik e li reprezant le Nouveaux Démocrates o sein de lalians e de facto, Richard Duval, li bizin vinn minis. Biensir, si nou ti gagn ankor enn ou de pos minis, me biensir, nou ti pou kontan. Donk, dan trwa depite, nou gagn enn minis, enn junior minister, nou extrememan ere. Avek enn backbencher. Avek enn backbencher, parski ou kone, rol enn politisien, se pa zis vinn minis, junior minister, se rol partisipe dan parlman pou kapav fer bouz lesoz pou bann mandan, pou lepei, me osi ou partisip dan sa gran mouvans ki finn forme dan lepei, antan ki depite, antan ki junior minister, antan ki minis, antan ki lepep morisien pou amenn sa sanzman la. Donk, mo kontribision o sein di parlman, se boukou plis la asiste tou nou bann koleg ki pe reprezant lexekitif, ou ena dan enn eta de drwa, separasion de pouvwar, lezislatif, lexekitif, le parlman, zidisier, sakenn ena enn rol pou zwe. Donk, nou ena enn rol tre inportan pou ki nou kapav amenn a bon por sa diskour program ki le prezidan finn prezante a la nasion morisienn. Me eski se ou rol dal dan enn lekol maternel minisipal, al chek poubel? Wi, se mo rol, se mo rol, Jean-Claude, parski se bann mandan, bann dimoun ki servi zimnaz, donk se bann mandan dan mo sirkonskripsion ki outre par lafason ki pe promouvwar le spor dan Vacoas Phoenix. Donk, zot dir ou koumsa, be kouma ou konbat bann fleo dan bann infrastriktir sportif kot nou bizin, sirtou bann madam ki kontan zwe squash, sirtou bann madam, be zot retrouv zot dan enn lasal de squash kot ou pe store poubel. E bann paran ki pa finn konpran kifer enn lekol pre-primer kot ou finn ranz enn playground nef, ou transfer bann zanfan, ou avoy li enn lekol e ou ferm lekol la. Donk, lerla, an se fezan, zot dir mwa, Misie Lobine, li bon ki ou al gete. Donk, sete mo rol antan ki depite de landrwa, ale, al konstate de vizu ki ete sa. E le konsta, li akablan, kan ou finn trouv seki nou finn trouve atraver live ki mo ti'nn fer. Donk, eleksion inn gagne, gouvernman fini forme. Ti ena bann latant, la, dapre bann elekter, tou dimoun dan Moris, lesans. Lesans, nou donn zis enn ti 5 roupi. Alor, ti pe dir nou, dan bann konferans de pres, ke sa va et pli konsekan ke sa. Jean-Claude, lespwar, lane de tou lezespwar. Dokter Ramgoolam, dan so mesaz a la nasion, 1 zanvie, finn dir, 2025, se lane de tou lezespwar. Donk, lespwar morisien, lespwar lepep morisien, li touzour la. Ena enn high expectations, kouma nou dir an angle, parski nou finn pas enn martir de 10 an. Me kan ou finn gagn leta de lekonomi ki finn rann piblik, ki finn pibliye, ki finn depoze dan parlman, ou rann ou kont kouma zot finn dilapid fon dan sa pei la, ou rann ou kont ou pey 5.6 miliar roupi pou espionn lepep morisien, ou rann ou kont bann lanbasad inn fer bann depans agogo ki finn defons lakes de Leta, ou rann ou kont ena plizier minister ki zot ena zis santenn de milie de roupi pou roule ziska prosenn bidze. Donk, ou rann ou kont ki zot finn detrir preske tou nou bann institision. Donk, kan ou pran lepei an me, ena bann desizion ki bizin pran. Ou dan lopozision, ou finn fer bann promes, nou pou onor nou bann promes. Me kan ou pran leta de soz, li vinn parey kouma, Jean-Claude, ou finn rant dan ou lakaz, ou finn konstate, wi, ou ena enn lakaz nef, me ou finn konstate ki ena bann fisir. Donk, ou ti panse, be, ou pou kolmat li, li pou korek. Me kan ou finn fer enn exper, ou dir, be, get sa, be, analiz li bien, parski mo finn kolmat li, be, delo pe kontign rantre an fisir la. Dir, be, ou dal inn fele, ou bizin tret sa, ou bizin rekoul enn lot dal lor la, parski ou dal inn fele. Se le konsta akablan ki nou fer kan nou pran leta de soz, kan le gouvernman sanzman pran pouvwar an novam 2024. Sa konsta la, sak gouvernman ki vini, nou gagn li sa. Ke se swa MSM vini, dir pa ti ena larzan dan lakes, apre nou gagn Parti Travayis, PMSD, pa ti ena larzan dan lakes. Se enn zafer ki retorik sa. Li vinn dir lasitiasion, apre kan ou gete, wi, bann larzan sa kontigne. Wi. Non, Jean-Claude, nou, nou pa pe dir pena larzan dan lakes. Zot inn dilapid lakes de Leta. Parski kan ou finn trouv MIC, par exanp, se enn eye-opener sa. Kan le dokter Rama Sithanen, nouvo gouverner Labank de Moris, li vinn explik ou lafason ki MIC finn opere. Me ou finn dilapid le fon de Leta. Ou finn gagn bann lanket ki pe fer, e ena ankor bann lanket ki pe fer, kot mo pa pou al komant maximum antan ke lezis, mo pou les le soz evolie, ou pou trouve dan le semenn, le mwa a venir, ki kalite larzes de Leta. Par exanp, nou pran, ou trouv le minis Osman Mohamed finn explik ou lasitiasion katastrofik dan metro. Metro. Ou finn trouv le minis Shakeel Mohamed finn explik ou lasitiasion katastrofik ankor dan, kan ou finn ranz bann lozman. NSLD. NSLD. Donk, ou ena plizier bann institision parey koumsa, Jean-Claude, kot zot inn dilapid le fon de Leta. Donk, li pa enn kestion pena larzan, inn dilapid larzan Leta, larzan kontribiab. E kouma pe koz larzan, mo krwar mo dir pou gagn enn gro, gro lapli. Mo panse, ou trouve, mo panse ou, nou interview, li enn interview extrememan pozitif, kot nou pe resi kanaliz enn lenerzi pozitif pou lapli tonbe. Kan Paul Bérenger dir enn boutad, hein, dir sa bann-la pran lakes zot ale. Wi. Me kan ou pran lakes, pena nanye pou ou. Ben, exakteman, zot dilapid li. Zot dilapid li. Savedir zot pran, zot dilapid li, zot pran tou, zot ale, mintnan, bizin rekonstrir Lil Moris. 2025, se lane de tou lezespwar. Nou pe met an plas, le gouvernman pe met an plas tou bann labaz. Nou pe koul labaz pou enn nouvel Lil Moris. Lakoz samem ou trouve sa Let Mauritius be Mauritius again, kouma zot dir? Let Mauritius be Mauritius again. Se refer Lil Moris, revinn Lil Moris. Me nou, nou pe anvi fer Lil Moris vinn Leta Osean. Leta Osean, ou kapav fer li vini, ou bizin met bann institision ki indepandan, bann institision fiab, transparan, me osi bien ankre dan enn demokrasi partisipativ. Kan ou pe dir mwa Leta Losean, li ti ena enn ansien nom apel Blue Economy, lekonomi ble. Me seki ou fek dir mwa la, li, Li pa lapes, li pa pwason, li enn lot konsep sa, Leta Losean la. Leta Losean, Jean-Claude, li marse kan ou ena enn lepor ki efikas, kot ou kapav promouvwar enn nouvel fason ki ou fer lekonomi. Ou fer ou lekonomi tourn otour sa losean la. Malerezman, pandan se 10 dernie zane, se zis bann lezondi, se zis bann promes ki finn fer. Par exanp, mo kapav dir ou, mwa, mo parlman, mo finn poz plizier kestion lor devlopman Dipor. Kot ti ena enn port master plan an 2021 ki ti bizin met an aplikasion, ki zame zot inn fer, zot pa finn interese fer li. E kan ou gagn lepor, antie lemond, se porter di biznes, porter de bann nouvel etap pou devlop enn pei, sirtou bann pei ki antoure avek lamer, sirtou lapozision stratezik ki Lil Moris reprezante. Donk, ou ti bizin kapav devlop lepor. Nou ena enn retar de 10 an, e sa, li reflekte dan bann sif, ebien, bann port index, ou finn trouve. Nou enn de bann por pli mal fonksione, ki dan le ranking, nou tre, tre mal vi dan bann persepsion internasional. Donk, li pa korek pou lepei. Pou limaz di pei, li napa korek. Parski pou mwa, sinserman, mo panse ki le devlopman ekonomik, li pas par enn por modern, par enn laeropor efikas, parski se de pwin kot nou akeyir dimoun. Nou bizin ena ease of doing business, nou akeyir pli boukou dimoun, pa zis touris, me dimoun pou vinn fer biznes, pou vinn investi dan Moris, me osi bann dimoun, bann skilled workers, bann dimoun ki kapav vinn kree lantreprenarya dan Moris. Parski nou bizin dimoun pou osi vinn travay dan Moris. Pa zis travayer manuel ou vinn travay dan lizinn, me bann skilled worker kapav vinn amenn zot lapo dan robotik, dan AI, devlop le sekter finansie davantaz, kree enn latmosfer kot nou kapav, e le Morisien e lezetranze travay ansam. Singapour fer li, Dubai fer li, lezot pei pe ouver, pe fer li. Be, Moris osi, nou bizin anbwat lepa. Me li pa al a lankont de seki bann zenn pe dir, wi, zenn pe gagn 49 lorea, nou felisit zot pou zot travay, pou zot bann letid osi. Apre, li dir, be, bann la pe res deor, pa pe retourne, parski nou pe les bann lezot dimoun ki ena lexpertiz vinn Moris. Non, pe pran zot plas. Ou kone, se enn sinbioz ki bizin fer ant lazenes morisienn e bann dimoun, expertiz etranze ki vini. Lazenes morisienn, zot aspirasion, se ki bizin ena meritokrasi. Donk, bann lazenes morisienn ki fer li kit lepei, li ale, ou pena meritokrasi dan Moris. Pandan dernie 10 ane, le nepotism finn, kouma dir, finn akapar Lil Moris. Donk, lazenes morisienn, li anvi ki li gagne par le merit, ki seki li aprann, seki li reisi kom enn antreprener, kom enn profesionel, li gagn le merit dan so pei. Donk, mo sir e sertin, avek bann nouvel dispozision legal ki nou pou met an plas, me osi bann pilie de lekonomi ki nou pou devlope, nou pou gagn diaspora pou vinn retourn dan zot pei, pou vinn donn koudme. Lazenes morisienn pou res la, me osi bann investiser pou vinn travay, e avek lazenes morisienn ki nou ena, mo sir e sertin, nou pou gagn enn lepep morisien ki pou travay ansam avek investiser pou grandi gato nasional, kree prosperite dan pei, pou ki nou tou nou retrouv nou ladan. Sirtou sekter finansie, Jean-Claude. Nou trouve ki le Dokter Herman, bien ki apar sa, minis de Ledikasion koumans fer so bann reform, me se bann reform la, pa pou trouve avan 7, 8 an, sa. Il y a le temps qui fait les choses. Bien sûr. E la, mo trouve labes de reisit dan PSAC, dan SC, dan HSC, sa pe koumans poz problem. Setadir plis de 20 % pe sa, pe fel. Wi. Le problem, Jean-Claude, se ke ou finn gagn enn sistem. Savedir ke ou gagn sa bann rezilta la, sirtou l'extended program ki finn met an plas. Me li pe montre ou fayit total, kouma nou finn get sekter edikasion dan Moris. Fayit total, polisi ansien gouvernman pou fer nou bann zanfan gagn enn edikasion dign de se nom. Donk, kan ou trouv le Dokter Mahen Gungapersad, minis de Ledikasion, ki pe kapav vinn dir ou koumsa, tou zanfan bizin kapav gagn akse a ledikasion. Enn zanfan, mem si li gagn so trwa kredi, me li bizin kapav al konplet so HSC. Donk, ou pa kapav anpes enn zanfan al konpoz so HSC lakoz li pa finn gagn sink kredi. Donk, nou finn koriz sa anomali la, Nou finn osi koriz lanomali ki l'extended program, se pou vinn soz di pase, me ou pou gagn so rezilta, biensir, kouma ou pe dir, dan lezane avenir. Parski, kouma li ete, tel kel le sistem, ou pa kapav sanze toutswit. Ena enn lasiz de ledikasion ki pe vini la, ki pe vini biento, kot tou bann stakeholders pou gagn lokazion partisipe, ansam avek sa bann stakeholders la, leparan e lasosiete sivil, nou pou demann enn gran partisipasion pou nou kapav get nou sistem edikatif, kouma li kapav vinn enn sistem ki pou zet lejalon pou enn sosiete meyer, pou bann zenes demin retrouv zot sur le marché du travail, me osi et enn meyer sitwayin pou nou pei. Me bizin ki ena inpe le syllabus. Syllabus, li deside a Londres, a Cambridge. Biensir. San dout, li pa kadre avek seki nou, lekonomi insiler, nou bizin dimoun dan blue economy. Bizin koumans par lagrikiltir, nou anvi fer lagroteknolozi, nou bizin fer AI. E sa, se bann etid ki, o depar, bizin koumanse, pa koumans dan Form 5. Biensir. Jean-Claude, lor la, nou al enn tipe dan listwar. Liniversite de Maurice. Avan, li pa ti apel Liniversite de Maurice. Se la Chambre d'agriculture. Exactement. E apre, lerla, li vinn enn liniversite pou promouvwar lagrikiltir, kot ti finn form bann dimoun. Lerla ki li monte, li vinn Liniversite de Maurice. Retour aux sources. Nou bizin kapav idantifie bann kreno ki pou bizin devlop lepei, lagro-indistri, lagroekolozi, lagro-antrepriz, lekotourism, le tourism kiltirel. Donk, tousala, se bann plas, se bann sekter ki pou bizin manpower, ki pou bizin lepep morisien, bann zenes morisien angaz zot ladan. Le sekter edikatif, si ou fer Moris vinn enn education hub demin, donk demin, ou kapav vinn enn sant dexelans pou ledikasion. Nou enn lepep bileng, trileng, mem koz kat lang fasilman. Donk, kan ou fer Moris vinn enn education hub, ou kree boukou lanplwa pou nou bann zenn dimoun ki dan lakademi, par exanp. Donk, ena boukou bann zafer ki nou kapav fer, bann green jobs, bann travay ki zot dir, ben, green jobs an Angleter, li vinn enn zoli konsep, parski Moris ou antour ou avek lamer, ou antour ou ena soley, ou ena lapli, ou bizin bann teknisien, ou bizin bann inzenier, ou bizin bann kad ki kapav vinn donn zot expertiz dan fotovoltaik, dan tou bann sekter ki demin nou bizin devlope. Par exanp, ou gagn, zot dir ou, offshore wind farm, zot apele offshore wind farm. Me nou bizin kapav ena bann teknisien ki kapav vini, me nou bizin bann Morisien forme. E mo sir e sertin, nou ena boukou dimoun ki finn al alexteryer, parski sa bann kreno la pa ti disponib a Moris, ki kan Lil Moris pou investi ladan, kan bann investiser pou al investi ladan, dan Moris, me zot pou retourne. E sa, zot expertiz inportan pou partaz avek lazenes morisienn, pou ankouraz zot rant dan sa bann nouvo sekter ki pou vinn porter danplwa dan lepei. Mo revinn lor sa kestion la, Khushal Lobine, me alabaz, nou pe aprann angle, franse, matematik, tou seki nou apel bann core subject, e nou res touzour avek, se apartir ki zot rant dan liniversite, lerla ki zot kapav deside. Me eski bizin fer career guidance? Mwa, mo rapel, kan mo ti kolez, bann ena apel mwa fer career guidance, be ki ou pou fer? Wi. Larepons, se mo pa kone. Savedir dan Form 3. Kan nou ti dan kolez, Form 3, lerla dir, be, ah we, ki size to pou fer? Me lerla dir, be, ok, pena swa. Donk, toutafe, to ena toutafe rezon, Jean-Claude. Mo panse, depi tou zenn az, bizin montre bann zanfan lepei tel ki li, kouma pe bouze, ki bann metie ki ena dan lepei, ki bann afinite ki zot ena, montre zot sak metie ki li fer dan lapratik, amenn zot fer bann outings, montre zot kouma enn antreprener opere, kouma enn agrikilter opere, kouma ou gagn bann dimoun ki dan bann inzenier, par exanp, mekanik, elektronik, informatik, robotik, AI fonksione. Donk la, sa zanfan la, li gagn sa bann afinite la. Pa zis vinn dokter, avoka, ki nou bizin, wi, me nou bizin boukou plis bann dimoun, bann skilled professionals, kouma nou dir. Me pou fer sa, ou bizin revwar ou bann syllabus, ou bann curriculum. E apre, kouma ou pe dir, Jean-Claude, lontan, bon, nou ti pe aprann li alamezon osi, me alekol, citizenship education. Ou bizin vinn enn bon sitwayin. Par exanp, mwa, mo prekonize ki depi primer, nou bizin koumans introdwir, dizon, ledikasion sivik, Me osi, ou bizin konn ou lakonstitision. Boukou bann zenn, zot pa kone ki Moris, se enn pei ki so liv sakre, li lakonstitision, ki so tanp de la demokrasi, se le parlman. Ou bizin valoriz sa, ou bizin fer dimoun la konpran so bann drwa li trouv ladan. Donk, liv sakre di pei, se lakonstitision. Bizin fer enn letid kot fer civic education, me osi bizin montre zot ki ou bann drwa ete e kouma ou gagn sa bann drwa la atraver lakonstitision di pei. Mo panse bizin introdwir sa e dan primer, segonder. Li bon, nou pe abord sa size la, Khushal Lobine, nou bizin met listwar osi, parski lakonstitision de Moris, nou pa'nn asize an 1968, le 11 mars, nou vinn met li. Biensir, biensir. Sa inn pas an Angleter, inn gagn bann rankont, ena Lancaster, tou sa. Exactement. Listwar osi. E la, mo trouv Sidney Pierre, ki le junior minister di tourism, avek Richard, pe dir, bizin montre bann zanfan listwar. Biensir. Mo totalman dakor, de Moris. Totalman dakor, Jean-Claude, avek ou, avek mo bann koleg ki pe prekoniz sa. E pou mwa, kan ou fer ledikasion sivik, li anglob listwar. Parski pou enn dimoun vinn enn bon sitwayin, li bizin konn so pase, li bizin konn so listwar. Donk, e mo pa dir pa zis listwar di pei. Mwa, alepok, kan mo ti o kolez, Kolez Royal de Curepipe, mo profeser listwar ti Jocelyn Chanlao. Donk, nou ti pe fer listwar dimond, pa zis listwar di pei, nou fer listwar dimond. Mo ti ena enn profeser zeografi, ti apel Misie Naidoo, ki malerezman, mo finn aprann, li n'est plus de ce monde. Nou ti pe fer bann size ki daktialite zeneral, nou pa ti ena internet. Sa lepok la, internet pa ti ankor vinn, libreri, libreri Carnegie, libreri Carnegie a Curepipe, nou kopie. Nou kopie, nou get enn kout ki bann zafer ena. Donk, mo panse nou bizin retourn o sours osi. Listwar extrememan inportan. Parski pou anvi sort Lil Moris ou vinn Leta Osean, me ou bizin kapav montre lepep morisien, nou bizin fier ki nou enn de bann pli gran Leta Osean dimond. Nou parmi le 10, petet le wit pli gran Eta Osean di pei, pa di pei, sorry, dimond. Nou pe koz Eta Osean. Moris koumanse kom enn kontwar pou bann Olande ki ti pe al pran bann zepis an Ind e retourne. Apre, nou gagn le kontwar des Indes, apre, Labourdonnais vini, Moris pran enn lot direksion. E sa, bann zenn dozordi, zot pa kone, zot konn zis Mahe Labourdonnais. Ou kone, par exanp, ou gagn pa zis les Hollandais, ou ti gagn bann Arab. Bann Arab, kan zot ti vinn fer sa kwin de Losean Indien la, zot ti pe vinn pran, zot ti pe vinn ravitay zot, apre zot finn ale. Mo krwar zot ti apel li, mo krwar Dina Arabia, enn zafer koumsa. Apre, vinn Dinarobin, Dinarobin ki enn gran lotel dan, Exactement. Apre, ou gagn Mauritius. Me lerla mo retrouv mwa e mo dir bann zenn, me get nou coat of arms. Nou coat of arms, se Stella Clavis Maris Indici, the star and key of the Indian Ocean. Parski Moris ti o sant, ena enn plas stratezik dan Losean Indien. Nou ti pe koz le por. Sete sa le, sa. Sete sa, sete enn por koumsi, bon, pa enn por de, enn por intermedier ant isi e lot kote, zot ti pe al Durban, Sid Afrik, zot kontourn Cap d'Espérance, apre zot monte, zot al an Erop. Me ou kone, ankor enn fwa, Jean-Claude, kouma mo pe dir, retour aux sources. Si nou anvi devlop nou sekter portier, si nou fer Port Louis vinn enn por modern, me ankor enn fwa, nou bizin ankouraz, ou kone komie mo enn tipe bouze osi dan le domenn maritim, mo enn avoka ki travay boukou dan le sekter maritim, me ou gagn apepre 40 000 vesel, bato, gro bato, vrakie, bann ki sarye bann container, bann kouma Wakashio, ki zot pas dan ou delo teritorial. Donk lontan, free passage, apel sa free passage. Li pa free passage li, se ki zot pe oblize pas la aster. Premierman, avek problem ki ou gagn Kanal Suez, lager lot kote, Somali, ou gagn pirat Somali. Donk mintnan, pou sort Brezil, pou zot al Lasinn, kot lontan zot ti ena bann lezot fason zot pase, mintnan zot fer sa kap, parti Lafrik di Sid la, anba, zot pas Moris, zot monte. Li inpe pli long, me li boukou pli safe pou zot. Donk pou mwa, sa bann bato la, zot porter d'espwar pou enn nouvel ekonomi di pei. Ou kone, mo kapav kont lor ledwa, petet 500 ou 600 bato par an ki aret zot Moris. Ou imazine ou si ou kapav vinn kouma Panama, ou fer ou vinn enn lepor, kot de facto zot vinn kot ou, zot vinn alimante kot ou, zot fer bunkering kot ou. Mo pa pe dir ou 40 000 bato vini. Nou bizin get dapre nou lapeti, me si ou gagn 3000 a 5000 bato dan le 5, 6 an a venir, me li pou porter davenir pou lepov Morisien, pou lekonomi di pei. Avan ki le prezidan de la Repiblik fer le diskour program, ena le fame bil 14em mwa ki fer grins boukou letan. Eski ena bann remontrans ou bann mandan pou dir zot sa ti dir nou, ase bann seki gagn plis ki 5000 pa'nn gagne, sa zwe enn tipe an defaver di gouvernman, se proze de lwa? Jean-Claude, ena boukou dimoun finn konpran. Le proze de lwa, kan li fase, ou trouve kan 14em mwa finn peye, 90 poursan de lapopilasion, bann salarie, finn resevwar zot 14em mwa. Donk, sa konponant de 10 poursan la, ki depas sey de 50 000 roupi, se 10 poursan de lapopilasion. Biensir, li aspirasion de tou bann salarie ki zot gagn zot 14em mwa kom promi. Mo finn gagn boukou bann reprezantasion, sirtou bann dimoun dan trans de 50 a 70 000 roupi sirtou, ki zot dir, bon, zot ena enn aspirasion lezitim gagn sa. Me kan ou explik zot leta de lekonomi, lasitiasion, ena enn balancing exercise pou fer. Parski nou pa ti a kone ki gouvernman presedan finn dilapid lekonomi. Lekonomi, inn fos bann sif, Jean-Claude. Kan ou finn fer le dokiman State of the Economy, kan Statistics Mauritius, ou finn gete kouma zot finn fos le sif de linflasion. Kan ou finn trouve det piblik la, finn fek pibliye la, det piblik finn depas le 600 miliar de roupi. Li enorm, li enorm. Donk, lerla zot konpran. Zot ena konpasion pou bann dimoun ki pli meritan. Parski kou de lavi li ankor ser, parski di zour o landime, ou pa kapav sanz le kou di marse, li pou vini avek bann mezir ki nou pe prekonize, ki nou pe mete. Nou pa ankor fer nou 100 zour, nou pa ankor vinn, pa lwin, li pa lwin, hein? Zordi se Saint-Valentin, be, nou pa ankor fer, nou ankor an honeymoon. Nou ankor an honeymoon politik. Nou pa ankor konplet nou 100 zour. Me biensir, ena boukou, boukou lespwar lor Lalians di Sanzman, lor le gouvernman. Nou pou live up to the expectations, kouma nou dir. E mo sir e sertin, ansam avek lepep morisien, nou pou transform Lil Moris, nou pou travay, e avek le leadership di Dokter Navin Ramgoolam, avek le MMM, so lexperyans, so pase, rezistans, avek Nouvo Demokrat, seki nou anvi reprezante lor lesikie politik, e le Parti Travayis, biensir, le pli vie parti di pei, me dan Losean Indien osi. Me mo sir e sertin, se enn nouvel Lil Moris ki nou pe zet bann baz, e mo sir, lepep morisien, dan le semenn, le mwa a venir, zot pou santi zot parti prenant kan nou pou vinn avek boukou, boukou de reform. Dayer, Jean-Claude, le pei bizin pas par enn gran reform konstitisionel. Mo extrememan ere e fier ki dan le diskour program, seki Nouvo Demokrat finn prekonize, ansam avek le Parti Travayis, le MMM e Rezistans, nou pe retrouv sa bann gran reform konstitisionel la dan sa proze ki finn mete la, se enn proze de sosiete. Nou pou ena enn komision ki pou get sa bann reform konstitisionel la. E dayer, si ou al get mo diskour, mo maiden speech an 2019, mo ti met lanfaz esansielman pou transform Lil Moris, bizin bann gran reform konstitisionel, pou revwar fason ki ou apwint prezidan, ki nou pe regete, pou ou get enn tipe bann drwa ki ou bizin elabore dan lakonstitision, me osi konsolidasion boukou bann drwa de sitwayin. Donk, nou pou fer li atraver bann gran reform konstitisionel ki pe vini avek le gouvernman an plas. Deziem proze de lwa fek pase la, se le FCC Miscellaneous Bill. Se enn demi promes ki finn fer la. Ti anons nou enn crime commission, wi, sipa, e sa, la, zot inn sanz inpe, zot inn tir direkter zeneral, zot inn remet DPP. Wi. Non, non, se pa koumsa. Ou kone, nou pe fer li par etap. Dan mo speech o parlman, mo finn dir li, premie etap, nou ti bizin retablir enn lord dan nou sistem penal. Nou sistem penal, tou bann prosekision, se DPP ki fer. Li kler sa. Mwa, an mon humble opinion, mo pa bizin enn interpretasion ankor de Lakour Siprem lor la. Se kler e net ki le DPP, se li ki kapav prosecute dan le pei. Donk, avek sa amannman ki finn amene dan le Financial Crimes Commission Act, kot finn restor le pouvwar di DPP, se enn premie etap. Deziem etap ki nou finn dir, ou pou trouv li dan le diskour program, ki nou bizin repeal le Financial Crimes Commission Act. Nou pou repeal sa lalwa la, nou pou vinn avek enn nouvo lalwa ki pou etablir enn National Crime Agency. Me ou pa kapav fer li du jour au lendemain. Mintnan, ou pa kapav les enn sistem dan enn vacuum. Li bizin opere. Donk, enn solision dan limedia, se ki ou sanz bann dimoun alatet dan le Financial Crimes Commission. Donk, ou finn nom kat komiser dan le Financial Crimes Commission pou ou fer li fonksione, parski si ou pena komiser, ou pa pou kapav aprouv bann dosie pou avoy biro DPP. Donk, se boukou plis enn sistem administratif ki deza an plas, ki nou bizin travay avek. Me biensir, be, le Financial Crimes Commission, li pe viv so bann dernie zour. Donk, avek le nouvo Attorney General, au sein du parquet, ena enn lalwa ki pe prepare, kot nou pou repeal le Financial Crimes Commission Act, nou pou vinn avek enn nouvo lalwa ki pou etablir enn kad legal tre solid, transparan, pou nou kapav konbat bann frod, bann krim finansie avek bann ka de koripsion e de bribery. E sa, li pou vini atraver sa nouvel lwa la, e li pou etablir enn National Crime Agency digne de ce nom. Ot, kouma mo dir, ot tem ki ti ena o kouran de lakanpagn, sete lavi ser. Lavi touzour ser. Lavi touzour ser. Mo fek ale, ena bann prodwi pe ankor pe ogmante. Mo totalman dakor avek ou, Jean-Claude. Lavi extrememan ser a Moris. Dayer, mo zwenn enn kliyan ki sot Luxembourg, vinn Moris. Li abitie fer so vakans. Li dir mwa, be, Khushal, mo finn res enn mwa Moris, be seki mo aste e konsome dan Luxembourg, mo pe pey preske lamem soz a Moris pandan enn mwa. E li dir mwa, Luxembourg, par exanp, enn sofer bis piblik laba, li gagn anviron 5 a 6 000 ero par mwa. Enn profeser gagn anviron 12 a 15 000 ero par mwa. Donk, pou vous dire kouma le kou de lavi a Moris extrememan ser, pou vous dire kouma nou ena enn gro, gro challenge pou nou kapav ranvers lasitiasion, pou vous dire kouma nou ena enn travay dekip pou fer, le gouvernman, lasosiete sivil e le sekter prive pou nou kapav atir linvestisman, pou nou kapav kre larises, prosperite e pou nou kapav stabiliz nou roupi. Dokter Rama Sithanen avek Labank de Moris pe koumans fer enn travay de baz ki, pou le moman, nou pe kapav fer li, me nou ena bann zafer ki nou pa kapav kontrole. Kan le prezidan Trump finn vinn prezidan des États-Unis ankor enn fwa, li pe prekoniz enn dolar for. Donk, le dolar ki li nepli dan nou kontrol, li vinn enn dolar for. Donk, mintnan, ou ena enn deba. Eski nou bizin kontinielman depann nou larzman sir le dolar kan nou fer nou bann tranzaksion? Eski nou pa bizin diversifie? Donk, le deba est lancé. Mo anvi partisip dan sa deba la, e lepep morisien bizin partisip ladan. Kan ena lagoua, bon, sa pe diskite dan le mwa de septam, set ane si. Wi. E kan ou bann exportasion pe fer an Erop, ou ena zis de lamone, ou ena zis pou inporte depi Lasinn, bann la pou demann ou dolar. Wi. E kan pou resevwar larzan, pou resevwar li an ero. Wi. Donk, nou pou touzour dan sa panie kot nou pa pou kapav sorti la. Bon, sa se bann opsion ki nou pou ena. Me pa bliye, Lil Moris, nou form parti de pei non alinye. Me osi, nou ena COMESA, SADC, kot nou redres lasitiasion, kot mintnan, se enn gran fierte pou pei ki, apre boukou dane, ou gagn enn premie minis pei, le Dokter Ramgoolam, ki al reprezant nou dan Linion Afrikenn, ki nou form parti de Lafrik, e Lafrik se porter despwar pou Moris. Ou kone, lapopilasion afrikenn, se enn de bann kontinan kot ena pli boukou zenn, pli boukou porter despwar pou kapav devlop le biznes, pou kapav devlop bann sekter. Donk, pou nou, Lafrik se porter despwar pou Lil Moris osi, bizin redevlop li. Donk, kan ou pe dir mwa lagoua, tousala, biensir, nou pou bizin travay avek nou bann marse tradisionel, Lerop, Lamerik, me avek BRICS. BRICS, ou gagn bann pei kouma Dubai, kouma Brezil, kouma Kore di Sid, kouma Lenn, Lasinn, ou gagn Larabi Saoudit ki finn zwenn. Mo espere ki zot ena boukou plis dinite ant zot pou ki zot kapav vinn enn blok extrememan solid, e lerla nou kapav diversifie nou fason fer ladiplomasi e le biznes avek tou sa bann pei la, antan ki enn pei non alinye. On est ami avec tout le monde. San okenn relasion avek lapli, mo bizin koz sitiasion delo dan Moris, se direver. Wi. Ou kolisie, mo krwar, Patrick Assirvaden, wi, wi, ena enn dosie, mo krwar, wi, wi, bouyan, mo krwar, extrememan, non, non, extrememan bouyan. Patrick Assirvaden pe fer enn travay extrememan dign de ce nom kan li finn pran sa pos ministeriel, minis de lenerzi e servis piblik la, me li finn retrouv li avek bann hot potatoes, kouma nou dir. Donk, ou imazinn ou, kan Patrick pe al fer enn site visit, li retrouv ou avek enn rezervwar ki finn fek fer inogirasion septam 2024 avek sipa plis ki 25 fisir, ki pou bizin al detrir, ki ti bizin fer sa pou store delo. Ou retrouv ou avek 10 an retar dan sekter delo, kot ena bann magouy de pre 700 milion de roupi dan poz tiyo, kot CWA ti bizin dan 10 an vini omwin fer, ok, zot fer fos promes 24/7, me omwin ou repar bann fwit delo. Ou kone, a se zour la, Jean-Claude, 60 poursan ou gagn delo pe perdi kan li sot dan rezervwar, li al dan filter bed, li sot dan filter bed, li rant dan tiyo, li rant dan ou lakaz, 60 poursan delo inn fini perdi. Me se enn tas erkilien ki pe atann Patrick Assirvaden e le gouvernman. Se sa le travay ke, san voulwar rant dan le travay de Patrick, se sa ki bizin fer la, nou aret bann fwit, parski. Ben, ekout, ankor enn fwa, nou pou bizin kapav fer bann analiz e al de lavan avek bann mezir extrememan rapid. E mo sir e sertin, nou pou bizin al rod bann finansman, nou pou bizin invit bann bayer de fon etranze osi vinn kolabore. Par exanp, dan le pase, nou ti ena Kuwait Fund, par exanp. Nou bizin, avek ladiplomasi ekonomik ki nou bizin redemare, li ti a pwin mor, ou finn trouve. Si nou pa pe resi pey nou bann di dan la SADC, me ki diplomasi ekonomik nou pe koze? Donk, avek le dokter Ramgoolam kom Premie Minis, ki li, li ena a seval kom pwin de devlopman pou le pei, se ladiplomasi ekonomik. Mo sir e sertin ki nou pou ena bann pei ki pou la pou ed nou dan nou sekter delo. Mo sir e sertin, Patrick Assirvaden kom minis, nou tou lepep morisien, nou rezwenn nou o gouvernman, a Patrick Assirvaden, pou nou fer enn lapel ki nou ekonomiz delo, me osi nou fer enn lapel osi a tout lanasion morisienn ki nou konpran lasitiasion, li dramatik, li kaotik. Yer mem mo finn pas Mare aux Vacoas, me se dezolan kan ou gagn ki nou nivo delo ki'nn arive. Parski ou kone pou ariv enn sertin nivo ki ou pa kapav tir delo. Donk, pou ariv, sipa 15, 20 poursan, mo pa enn exper, me mo panse ou pa pou kapav al, se labou, se lamar. E ou, pandan se 10 an la, ou kapav kont lor ou ledwa konbien foraz finn fer, par exanp. La, bann nap freatik. Mo sir e sertin, parey kouma nou fer an zeografi, sipa Pierrefonds, ena enn foraz, sipa Holyrood, Holyrood, me li res parey. Me pandan se dernie 10 an, ki finn fer? Ki bann metod siantifik finn servi pou kapav al kapte delo? Ki bann baraz ki zot finn fer, bann kaptaz delo? Get la, lapli pe tonbe, Jean-Claude. Mwa, mo finn fer enn sistem, ou trouve, ena bann dalo ki mo finn mete, mo kapte mo delo, mwa. Mo ena enn tank ki mo ramas mo delo, mo fer rainwater harvesting, mo kapte mo delo, samem mo aroz mo plant. Ou kapav dir mwa, be kifer ou gazon ver koumsa? Parski mo aroz mo gazon avek delo lapli, mo kapte delo. Mo finn modifie boukou bann sistem dan mo lamezon, par exanp, kan mo flush mo twalet, mo pa flush avek delo potab, mo modifie. Donk, tousala, ena enn edikasion osi de lapopilasion bizin fer. Bizin ena bann mwayin osi. Nou bizin osi vinn avek bann mwayin d'adaptasion. Osi, mwa, mo pou al pli lwin, petet mo pou fer enn lapel a bann stakeholders. Mo koz sa avek le minis Assirvaden, petet dan le fitir pa tro lwintin, kan nou pe devlop bann nouvel striktir pou bann lakaz, par exanp, bann permi. Bizin montre ki ena enn component de rainwater harvesting. Kan ou pe avoy ou permi pou et aprouve. Le modèle Rodriguais, quoi. Le modèle Rodriguais. Ben, Rodriguais, ou bizin fer sapo, nou bizin aprann avek lapopilasion Rodriguez. Me Lil Moris tel qu'elle est, ena, mo sir e sertin, ena boukou bann promoter pe fer li deza. Me lindividi mem, kan ou fer konsep ou lakaz, ou bizin inpoze a se ki ou ena enn konsep, ou modifie ou sistem de tiotaz, kot ou ena enn kaptaz delo de pli, pou kapav lave, aroze ar delo lapli. E delo potab, ou servi li zis pou konsome. Donc, des amendements dans le Building Act. Bizin amenn dan le Building Act, bizin amenn osi bann larsitek osi, inklir sa dan bann proze. Dan tou bann lezot lezislasion ki pe fer, bizin kapav met sa konsep la dan Lil Moris, parski lapli pe tonbe, ou pe kapte delo, me selman nou pa kapav retenir delo. Donk, lepep morisien, li osi bizin retenir delo, pa zis lezotorite. Pa zis gouvernman ki konserne par delo, lepep morisien nou konserne. Donk, anou tou marye pike, anou tou nou fer rainwater harvesting, kaptaz delo. Nou fer li, nou bann gran dimoun ti pe fer li. Lontan nou met enn drom, enn drom nou ranpli delo. Me nou bizin revinn ankor enn fwa, retour aux sources. Nou bann gran dimoun finn ansegn nou boukou zafer. Retour aux sources. Taler ti pe dir mwa, Khushal Lobine, ki bizin pran bann fon COVID. Nou ena enn fon ki pe vini la, Chagos. Eski nou kapav servi sa larzan la pou sa bann proze pou le bien-être? Parski kan mo get apre le premie akont, nou pa kone ki ena dan, amwin ki ou dan le sekre de Die, ou kone ki ena. Ekout, ena, mo pou les la diplomasi fer so travay. L'Attorney General pe fer enn travay exelan. Nou okouran kouma le negosiasion pe fer avek la benediksion Dokter Ramgoolam kom Premie Minis e Paul Bérenger so lexperyans. Donk, enn travay formidab pe fer o nivo de la diplomasi. Finn koriz boukou bann fason de negosie dan lepase ki, koumadir, ti pe donn tou, koumadir, enn walkover. Zis, koumadir, gagn kas. Kouma Dokter Ramgoolam finn dir, se pa zis enn kestion larzan. Se enn kestion de dignite. Se enn kestion de souverennte. Me biensir, biensir, ou ena bann package finansie ki pe negosie, ki pou negosie, ki finn negosie, ki biensir, li pou dan lintere di pei. E par exanp, mo kapav dir ou, mo krwar ki climate change, par exanp, ena enn fon o nivo internasional, Moris, nou tom dan kategori bann pei le pli vilnerab ki bizin benefisie bann climate change fund. E mo sir e sertin, avek la diplomasi ki nou pe met an plas, mo sir e sertin ki nou pou reysi atir sa bann fon la pou nou. Climate change, se osi water scarce, se osi devlop nou sekter delo, se osi revinn avek bann mezir for pou nou kapav reabilit nou sekter tiotaz dan Moris pou ki nou gagn delo e pena perdision a 60%. Ben, zisteman, mo krwar Rajesh Bhagwan, il y a quelques jours de cela, il y a quelques semaines, li ti avek le group de la Banque mondiale, pe koz samem, ena enn rapor ki pou sorti zwiye, enn rapor final an septam. Exactement. Kot pou ena enn plan, enn plan pou Moris. Pa enn plan, on va dir, prosin gouvernman, bon, pa pou fer sa, pou fer sa, nou, enn plan pou Moris. Nou metod. Comment va les Nouveaux Démocrates? Mo rapel, avan eleksion, avan dat eleksion, mo poz ou la kestion a Bonatera. Li dir koumsa, be, pe nom inpe bann sekreter. Qu'en est-il la? Eleksion vini, ena tou kalite zafer pou fer. Qu'en est-il maintenant? Jean-Claude, o nivo di parti, nou pa ankor selebre nou enn an. Donk, fin avril 2025, Nouvo Demokrat, nou pou gagn nou enn an. E nou finn explike, nou ti met an plas enn lekip kolegial. Donk, nou ti ena enn lekip ki, se enn komite de manm fondater. Donk, bann dimoun ki finn form les Nouveaux Démocrates, li finn konstitie zot an enn komite, komite de manm fondater. E de sa, nou finn osi kree enn lespas kot nou apel enn lespas kolegial. Donk, lerla kot le manm fondater finn deleg mwa mem, Véronique e Richard kom portparol. E lerla nou finn deleg Richard Duval. Ou pa kapav ena trwa dimoun portparol pou enn parti dan enn lalians. Donk, lerla nou finn deleg Richard Duval pou et portparol prinsipal au sein de l'Alliance du Changement, ki li pe touzour ongoing. Me biensir, mintnan ke lezeleksion inn termine, le parti, nou finn fini nom enn prezidan e avek enn sekreter zeneral. Dayer, nou extrememan fier ki Véronique Leu-Govind finn vinn la prezidant, la premie prezidant di parti. Sa nou ti finn bizin fer li parski legalman, kan ou al anrezistre ou parti o nivo biro elektoral, ou bizin prezidan e sekreter zeneral. Donk, Véronique Leu-Govind vinn la prezidant, Zafir Fotlou, ki ti enn ansien konseye minisipal de Curepipe, finn vinn sekreter zeneral, e lerla nou finn al dan lezeleksion. E apre lezeleksion, mintnan, nou koumans striktir nou parti. Mintnan, nou bizin, eleksion inn fini mintnan. Nou bizin met bann striktir ki nou finn promet pou nou fer. Donk, mintnan ki nou pe koumans travay pou nou prepar enn gran konferans demokratik, sa, li pou vinn enn pilie pou nou kree nou biro nasional, e de la, nou ale, nou pou ena bann office bearers, bann striktir. Donk, lerla, an se fezan, komite de manm fondater finn dir koumsa, pwiske nou prekoniz lapolitik denn fason diferan, kolegial, nou finn deside ki Richard pe asim bann responsabilite ministeryel, li bizin konsakre li a so responsabilite ministeryel. Donk, Richard Duval, li le minis des Nouveaux Démocrates au sein du gouvernement, li ena so travay a fer. Véronique Leu-Govind, li junior minister, donk li res laprezidant di parti pou nou kapav kontign opere korekteman e osi grandi le parti. E lerla, an tout imilite, mo finn aksepte desizion ki ti finn fer a linanimite par le manm di komite de manm fondater, kot zot finn nom mwa lider pou nou kapav amenn a bon por tou sa bann striktir ki nou pe met an plas la. Setadir, nou ena pou finaliz lakonstitision di parti, nou ena pou met an plas enn biro nasional e nou ena osi pou nom bann komision. Donk, nou ena plizier bann komision ki nou pe nome e osi nou ena bann zafer novater ki nou pe fer. Nou pou ena bann komiser ki nou pe nome. Par exanp, nou parti, nou pou ena enn komiser ki li pou indepandan di parti, ki li pou get laspe etik, transparans dan le parti. Donk, le parti pou ena enn kote etik. Li pou ena enn ethics commissioner. Li bizin gete si le parti pe respekte so bann filozofi, so bann san daksion, so bann konviksion. Donk, li pou enn dimoun ki apolitik, li pa pou form parti lezinstans di parti. Donk, de facto, se pou enn dimoun de gran experyans dan lasoz sosial e politik e edikatif ki pou la, ki li, kouma dir, enn oditer extern, ki li bizin rapel nou alord kan bizin rapel nou alord. Li pou enn zafer ase novater dan lapolitik morisienn, seki nou pe fer la. Ou pe koz mwa etik. Khushal Lobine, mo pa pou evit, mo pa ti anvi poz sa kestion, me ou ouver laport pou mwa. Wi. Kouma pou koz etik kan de manm ou parti, zot inn depas le montan ki kapav depanse dan enn eleksion zeneral, enn eleksion zeneral, zot inn depase montan la, ki dimoun, kouma ou pe vinn koz mwa letik, alor ki zot pa'nn respekte enn lalwa fondamantal pou enn dimoun ki poz kandida? E mo pa pronons mwa ladsi parski ena, zot inn get zot bann om de lwa, donk ena enn panel legal ki pe travay ar zot. Mo pa pou pronons mwa lor sif ki zournal finn pibliye. Mo pou, Non, me se bann sif ki lakomision elektoral finn pibliye. Me ou bizin gete dan sa bann sif la. Donk, mo pa pou rant dan le detay. Wi, sa bann sif la, li bizin apartir disolision di parlman. Savedir kan parlman inn disoud, ou pe anons dat eleksion, lerla bann sif la rant an viger. Donk, mo pa pou rant dan le detay pou dir ou, nou bizin al gete, eski bann sif ki'nn mete, eski se pa bann sif ki avan disolision parlman ou non? Donk, les bann om de lwa ki pe get sa, ansam avek komision elektoral, fer travay ki bizin. Biensir, an tout onetete, o sin di parti, nou pou ena bann deba konsernan finansman de parti politik. Donk, li pou retourn, li pe retourn inpe o sein de la... Exakteman. Donk, tousala, li form parti kan nou pou met an plas sa komite ki pou et prezide par enn komiser la. Me biensir, tousala pou bann deba ki nou pou partisipe, e biensir, tousala, li form parti bann gran reform elektoral ki pe vini. Donk, pou ena partisipasion aktiv Nouvo Demokrat dan sa zistwar ki apel finansman de parti politik la. Biensir, biensir. Lareform elektoral pou nou extrememan krisial. Par exanp, mo kapav dir ou, le Nouvo Demokrat, nou hashtag pou 2030, se DEM. Se D kapital, E kapital, M kapital, se demokrasi, lekolozi e meritokrasi. Pou nou, demokrasi, li pas par enn gran twaletaz de nou lakonstitision, li vinn avek enn reform, enn gran reform elektoral, e mo sir e sertin, mintnan ki nou ena lamazorite absoli, nou pou kapav fer li, e mo swete, mo swe se ki lapopilasion morisienn partisipe kan nou pou vinn avek bann gran deba lor reform konstitisionel, lor reform elektoral, ki lasosiete sivil retrouv li ladan e ki nou al prosenn eleksion zeneral an 2030 avek enn nouvel 2029. 2029, 2029 ou 2030, hein, li kapav, si ou get li lor 5 an, li kapav 2029 ou 2030, avek enn nouvel fason de fer de lapolitik, nouvel fason fer lezeleksion a Moris. Donk, nou parti pou fet so 1 an, an avril, lemwa danswit, pou ena le minisipal, wi, lemwa davril mem, pou ena nomination. Wi. Negosiasion komanse, gete konbien tiket pou gagne dan sak lavil. Eski bann negosiasion otour de minisipal inn komanse o sin de kat parti? Ekout, demin mem nou ena enn rankont. Nou pou ena bann depite de lavil, de Lalians di Sanzman. Nou pou zwenn apartir de 10 er, 10 er 30, a Rose Hill. Enn ti sekre pe larg mwa la. Non, mo pe donn ou enn scoop petet. Petet lezot lapres pa kone, me nou pe zwenn. Nou pe zwenn bann travayis, bann MMM, Rezistans, Nouvo Demokrat. Nou pe zwenn Rose Hill demin pou nou met an plas nou plan daksion pou le prosin eleksion minisipal. Donk, nou pe koumanse. Dayer, nou ena boukou bann dimoun ki aspiran kandida ki pe deza travay lor terin. Donk, biensir, nou ena bann gran demann e, ankor enn fwa, pou ena boukou de sakrifis, me mo sir e sertin ki zot tou pou parti prenant e zot tou pou konpran bann sakrifis ki nou bizin fer, parski ou ena kat parti, ou ena bann dimoun ki, boukou dimoun anvi poz kandida dan le kat parti, e biensir, nou pou fer an sort ki nou pou ena enn larz amalgam de zenn, de fam e de bann personn dexperyans ki dan le sosial, ki pou vinn bann konseye dign de se nom e pou reprezant zot lavil dignman o sein de Lalians di Sanzman, le Parti Travayis, le MMM, Nouvo Demokrat e Rezistans ek Alternativ. E mo trouve osi ke ou ena bann konseye de karyer o nivo de Nouvo Demokrat, Serge Arlanda, pou ne pa site li. Apre, ou ena lezot dimoun osi. Se bann dimoun ki sir pou gagn enn kandidatir, sa, oubien pou fer plas o zenn, parski mintnan, non, pa neseserman, pa neseserman, hein, pa neseserman. Parski sak dimoun pou apele a tenir bann responsabilite. Donk, o sein de Nouvo Demokrat, kan ariv so ler pou nou swazire kisannla nou pou swazire, me biensir, nou anvi donn maximum plas o zenn pou ki zot kapav exprim zot dan ladministrasion rezional, me osi boukou plas a bann dimoun ki lor terin, bann dimoun ki fer le sosial, ki kapav amenn zot kontribision. Ou kone, enn rol enn konseye minisipal, se boukou plis get problem landrwa. Valer dizour, se nou depite ki nou pe get le kotidien, problem landrwa, tib pa alime, drin bouse. Donk, se boukou plis travay bann konseye minisipal. Si zot ti fer zot travay korekteman se dernie 10 an, nou pa ti pou gagn sa lese ale la. Me eski se pa bann depite ki vinn anpiet kan met enn pe? Mintnan, ena General Ministers, zot reyon daksion, se zis minister. Lontan ti ena PPS ki ti okipe, ki ti override minisipalite. Se sa osi, ladministrasion inn inpe bouziye par laprezans de bann PPS. E, bon, ekout, rol bann PPS, biensir, zot ena enn rol partikilie. Mintnan, nou finn phase out avek PPS, nou met junior minister. E ou pou trouve kifer nou finn phase out, nou ena enn plan a long term. Malgre lefe ki nou pe al ver lezeleksion minisipal, le gouvernman, nou pe osi travay lor enn lalwa kad pou kapav amenn enn lalwa pou reform ladministrasion rezional. Donk, nou anvi enn ladministrasion rezional ki pou dign de se nom, ki bouz avek modernite, ki pou kapav reprezant lezaspirasion de bann sitadin. Donk, de se fe, kan ou trouv depite pe fer bann travay ki bann konseye ti bizin fer, parski bann abitan finn plin, finn exaspere avek enn lese ale konple pandan 10 an. Lakoz samem ou pou trouve rezilta eleksion minisipal, ankor enn fwa ou pou retrouve. Donk, Lalians di Sanzman avek lekip ki pou met an plas, kot nou pou al pran tou le sink minisipalite, nou pou met an plas bann kad kot nou pou kapav osi gagn dialog avek lasosiete sivil. Par exanp, ou trouve, mo pran ka dan nimero 15, sak semenn, nou pe fer bann site visit ansam avek bann dimoun, bann diferan stakeholders, nou al ver lapopilasion, ver le sitadin pou get zot problem analize, me pa zis fer site visit, me osi fer enn swivi avek. Donk, se sistematikman, sak semenn nou pe fer li. Donk, sak semenn, ou pran apartir midi 30 ziska 6 er, 7 er tanto, nou lor terin, dan nou sirkonskripsion, sirtou isi dan nimero 15, pou ki nou kapav vinn ver lapopilasion e osi get enn kout ki nou kapav fer. Biensir, nou tas li pou fasilite kan demin Lalians di Sanzman, Travayis, MMM, Nouvo Demokrat e Rezistans, nou pran le sink minisipalite e nou travay an sinbioz avek le gouvernman. Ena enn on-dit, pou azout Triolet, pou azout Flacq, pou azout Mahebourg, avek enn katriem Rivière du Rempart kouma lavil, ou pou ki sa bann gran vilaz la vinn bann konsey minisipo? Mwa, mo pou ki nou revwar ladministrasion rezional. Donk, eski nou bizin ena eleksion minisipal apre eleksion vilazwaz? Eski nou pa bizin ena eleksion rezional? Kouma nou pou fer eleksion rezional? Eski nou pou ogmant le nonb de lavil? Eski nou pou gagn bann diferan stati a sa bann lavil la? Ousa nou pou ena bann vilaz ki nou pou apel zot bann coastal village, zot pou gagn bann lezot stati. Donk, tousala, ou ena smart cities osi, bizin, Exactement. Par exanp, mo kapav dir ou, petet avek enn pinsman o ker, me kan mo get lavil de Vacoas-Phoenix, mo konpar mwa avek Triolet, avek Flacq, avek Rempart, avek mem Chemin Grenier, avek Mahebourg. Me mo zalou, parski mo lavil de Vacoas-Phoenix, ou pou ale, ou pou al gete, Se enn lavil ki pa finn fer nanye. Ou pena enn plan dirbanizasion, ou pena nanye, ou finn gagn metro, finn defigir lavil de Vacoas-Phoenix, ou ena enn gro problem dan anbouteyaz, bann antreprener pa pe kapav travay, lavil li mal antreteni, ou finn get bazar, me se enn lavil kot ou gagn pli boukou abitan reste. Par exanp, la sirkonskripsion nimero 15, avek ou azout nimero 16 ar ou. Me nou reprezant de pli gro aglomerasion kot dimoun reste. Nimero 15, La Caverne Phoenix, se pli gro sirkonskripsion de lil. Kot pli gran nonb de votan. E ou gagn enn konsantrasion de plizier santenn de milie de personn ki servi lavil de Vacoas-Phoenix. Donk, nou bizin bann lavil dign de se nom. Nou bizin revwar ladministrasion rezional. Nou bizin enn plan damenazman de teritwar. Nou bizin enn lalwa modern ki pou kapav bouz ladministrasion rezional e fer li vinn enn administrasion rezional ki pou travay an sinbioz avek sa gran konviksion e filozofi ki nou pe bouz ver enn Eta osean dign de se nom. San voulwar kontredir seki inn fer pandan Lalians di Sanzman, enn bann fe, seki ena madam la, zot pou oblize met swa de madam, swa enn madam par sirkonskripsion. Eski o sin di Nouvo Demokrat, nou ena sifizaman de fam pou kapav met dan sa sink minisipalite la? Sa fer set lavil e sink minisipalite. De facto, lalwa prevwar enn madam par ward. De facto. Kapav met de misie, de madam. Ou kapav met kat madam, ou kapav met trwa misie, enn madam, de misie, de madam, me obligatwarman, ou bizin met enn madam. E ou pou trouve sa lalwa la. Se lalwa kan le Parti Travayis ti o pouvwar, ti fer li, ansam avek le PMXD, mo krwar le PMSD alepok. Me ou pou trouve ki mintnan, avek reform elektoral ki pe vini, nou pe met lanfaz lor enn pli gran partisipasion de la fam morisienn dan lapolitik. Donk, ou trouv li o sin di parlman, malgre lefe ki nou ena de minis madam, ou trouv bann junior ministers, nou ena kat madam junior ministers. Donk, ou ena bann responsabilite ki finn done, ou gagn enn speaker madam. Donk, nou valoriz madam. Nou valoriz partisipasion bann madam dan kad eleksion minisipal osi. E mwa, mo ankouraz maximum madam montre zot lintere pou partisip dan eleksion minisipal. Nou kone ki o nivo de minisipal, Reform Party inn dir li pou partisipe, bann gran adverser pa ankor dir, ou ansien parti pa ankor dir. Mo kestion vini, ou pa per, kouma dir, bann ansien PMSD nek vini avan ki lekours la large, dir, mo ena lexperyans dan Port Louis, mo ena lexperyans dan Curepipe, mo ena lexperyans dan Beau Bassin Rose Hill, vini. Ou pe dir mwa o sin Nouvo Demokrat la? O sin de Nouvo Demokrat, ou gagn enn afli. Wi. Enn afli parski zot parti de lot kote pa pe partisip dan minisipal. O sin Nouvo Demokrat, nou pe akeyir a bra ouver tou bann kamarad, tou bann kamarad ki desi par lafason de fer de bann lezot parti politik ki retrouv zot dan lopozision, dan lopozision extraparlimanter. Donk, nou akeyir tou bann dimoun pou vinn donn enn koudme, pa zis Nouvo Demokrat, donn enn koudme Parti Travayis, MMM, Rezistans, dan sa gran mouvans di sanzman ki nou pe amenn la. Me pou vous dire, pou vinn poz kandida, me mo kapav dir ou, se boukou plis bann dimoun ki ti la ar nou, ki finn partisipe, bann zenn. Ou kone, nou pe gagn, mo pa pou kasiet ar ou pou dir ou, mo gagn boukou solisitasion de lapar bann politisien de bann parti mintnan ki retrouv zot dan lopozision parlimanter, extraparlimanter, ki pe anvi rezwenn nou. Mo dir zot, zot most welcome pou vinn kom enn manm. Me ou pa pou ena pli gran rol ki enn manm, parski nou, nou pe promouvwar lazenes morisienn. Nou pe anvi enn nouvel ras de politisien. Donk, Nouvo Demokrat, nou pa pou al pran enn dimoun ki ti'nn deza poz kandida, ousa ki ti'nn deza manm enn parti politik, nou pou pous li a lavanplan pou okip bann rol inportan, preponderan, kom kandida minisipal, kandida eleksion zeneral, ou pou bann pos dan board, dan nominasion. Non. Nou pe met bann zenn, bann personn ki pou lapremier fwa pe angaz zot dan lapolitik aktiv. Nou anvi et pepinier de lapolitik morisienn ki an 2030 ou trouv bann nouvo figir. Nou bizin razeni laklas politik, nou bizin amenn nouvo dimoun dan laklas politik, e mo invit lasosiete sivil rezwenn zot a Nouvo Demokrat pou nou kapav amenn boukou plis de freser, kouma nou finn fer o sin de Lalians di Sanzman. Nou partisip dan sa mouvans, amenn nouvote dan pei, dan peizaz politik Moris. Me kan rant dan lapolitik, ou dakor avek mwa, Khushal Lobine, bizin enn formasion. Eski ou ena bann formater ki pou explik listwar Nouvo Demokrat, so pase, so prezan, listwar di pei, parski kan pou al lor enn lestrad, mo trouv bann zenn vini, li dir, "Bonzour, mo bien kontan, mo rant dan sa parti la." 40 segonn, 45 segonn, bien sir, bien sir. Ben, Jean-Claude, enn kestion extrememan pertinan e interesan. Ou pou trouve, ou'nn deza al dan nou biro santral a Bonne-Terre. Ou'nn trouv bann fasilite ki nou ena laba. Nou ena bann formasion ki nou fer, nou ena bann public speaking ki nou fer, nou kadre boukou bann zenn, e osi nou ena de striktir ki pe fonksionn a mervey. Nou apel zot Zenn Demokrat, ki zot ti deza fer bann konferans de pres, ou pou trouve se bann lekip zenn, otonom, e nou ena Fam Demokrat. Ankor enn fwa, bann madam ki otonom. Donk, zot fonksionn enn fason extrememan solider, kot zot, ant zot mem, zot fer bann kour de formasion, e ant zot mem, zot ena bann diverzans ki zot partaze, bann lekol de panse, bann deba ki zot fer. Bien sir, avek bann komision ki nou pe met an plas, anviron 24 komision ki nou pe met an plas dan Nouvo Demokrat, ou pou ena enn komision ki pe osi okip inovasion e formasion. E formasion ve dir ki nou form nou bann zenn ki pe rant dan leparti, form li pa zis listwar de Nouvo Demokrat, kouma Nouvo Demokrat finn forme, ki nou filozofi, ki nou konviksion, me listwar di pei, listwar di mond, listwar de lapolitik morisienn, me osi listwar de lapolitik di mond, listwar de zeleksion a Moris. Donk, listwar an zeneral, pou et enn parti prenant dan bann diskision, dan bann dialog, kan nou akeyir bann nouvo dan leparti. Dernie kestion, eski a sa bann zenn la pou montre ke le semin politik, li pa enn semin fasil. Parfwa, ou bizin pas lor, sorry mo dir li, lor kadav dimoun. Lapolitik, se koumsa osi. Pa nek vini, asize pandan 3 an, apre dir, enn bo zour, dir, "Wi, mo ti bizin kandida, bann la pa kone, misie la, mo sort sel-la." Se pou sa li gagne. Parski se enn seminman, hein. Exactement. Ena bann parti kot se tre, tre dir. Wi, wi. Tre, tre dir. Wi, wi. Jean-Claude, mwa, toultan, mo dir, pou mwa, personelman, tout n'est pas possible en politique. Ou bizin, pou fer politik, ou bizin kontan limin, ou bizin kontan dimoun. Parey kouma toultan Sir Gaëtan Duval dir, kan ou fer politik, ou bizin kontan dimoun. Ou bizin ena enn sinbioz avek lepep. Ou bizin fer li par konviksion. Ou pa fer li par enn obligasion. Si ou fer politik par obligasion, zis pou gagn bout, ou fer enn politik zis pou vinn depite, minis, me pa fer politik. Si ou fer politik zis ki, kouma dir, pou gagn zis enn loner, pou dir, "Ah, mo'nn vinn enn manm onorab parlman," pa fer politik. Si ou fer politik par konviksion, parski ou determine ki ou kontribision, mem li minim, li pou amenn enn sanzman dan ou pei, be lerla ou fer politik. Si ou fer politik parski ou ena konviksion, me pa lanbision. Par exanp, mwa, mo dir ou fran, mo pa ena lanbision politik. Mo ena konviksion politik. Donk, si ou ena sa konviksion la, li profon dan ou leker, lerla ou fer politik, ou bouze. Kont van e mare, kouma nou dir, li napa fasil. Politik, ou ena de o e de ba, e ou ena de kou ba. Lapolitik, li koumsa, li parey kouma ou zwe enn match foutbol. Ou kapav gagn takle depi par deryer. Ou kapav vinn blese pandan 6, 7 mwa, ou pa kapav zwe enn match foutbol. Me si ou ena pasion, si ou ena konviksion, avek ou ena benediksion lao la, Bondie, be, ou pou reisi dan ou lavi, ou pou reisi dan ou lavi politik osi. Ou'nn donn mwa enn scoop taler la konsernan larannkont pou konsernan minisipal. Ki mesaz ou pou dir pou bann partizan mintnan? Pa bann seki pou gagn tiket pou et kandida, ki ou pou dir ou bann partizan? Mo pou dir, eleksion pe vini, mo pou dir bann partizan Travayis, mo pou dir bann partizan MMM, mo pou dir bann partizan Rezistans ek Alternativ, mo pou dir bann partizan Nouvo Demokrat, anou al pran destine nou sink lavil. Nou ena randevou avek listwar pou nou bann lavil osi. Nou'nn ase soufer, nou'nn gagn le nepotism e le lese-ale ki finn fini nou bann minisipalite, nou finn trouv li partou, ki so bann kote infrastriktir, ki kote lwazir, ki kote spor. Donk, Lalians di Sanzman pou prezant enn lekip, nou pou al dan eleksion minisipal debi me de set ane, nou pe met enn lekip, mo sir e sertin, tou nou bann partizan, lepep morisien, bann sitadin, nou pou marye pike, ansam avek Lalians Sanzman, nou pou repran nou sink minisipalite e nou pou travay pou ki sa sink minisipalite, ansam avek gouvernman an plas, nou gagn enn meyer Lil Moris pou lazenes morisienn, me pou lepep morisien dan lezane a venir, gagn nou Leta osean an sinbioz avek enn administrasion rezional ki pran an kont lekolozi kan nou pe get tou bann problem sanzman klimatik, drin, par exanp. Drin enn gro problem dan tou bann lavil di pei. Netwayaz, malpropte. Donk tousala, li pou form parti enn plan dansam ki Lalians Sanzman pou propoze atraver eleksion minisipal e nou pou pran sa sink minisipalite la. Mo sir e sertin, mo kone ki mo pe dir ou, nou lor terin. Amenn zot plim. Biensir, reamenn zot plim, montre nou sa sinbioz ki zot ena avek lepep morisien la, kan nou al vote. E mo ankouraz bann sitadin vote masivman. Vote masivman dan bann eleksion ki pe vini, parski ou drwa demokratik sa. Ou vote pou bann dimoun ki pou al reprezant ou landrwa. Se sa le seval de batay, parski kan nou get inpe bann sif, eleksion minisipal dan Moris, li lwin avek enn eleksion zeneral, li lwin avek enn... Wi, wi. Kouma pou motiv inpe lelektora de vil? Ben, ekout, sa, bann avek enn 120, zero. Ekout, lamotivasion, se ki zot bizin partisipe dan lavi kotidien de zot lavil. Donk, pou ou kapav partisipe, li vinn atraver ou partisipasion dan eleksion. Donk, ou kapav partisipe antan ki kandida, antan ki elekter osi, ou ena ou rol. Donk, vote, se enn drwa sakre. E dayer, nou pe donn tou valer vot bann sitadin, parski nou, kan nou pe amenn bann gran amannman dan lakonstitision, nou pe fer a se ki eleksion rezional, li pou obligatwarman sak 5 an e li pou et mi dan lakonstitision. Parey kouma eleksion zeneral obligatwarman sak 5 an, nou pe fer enn obligasion ki eleksion rezional, li pou sak 5 an e li pou... Ou 6 an, ou 6 an. Nou pou gete, nou pou met li dan lakonstitision. Bon, nou terminn sa interview la avek toner. Mo swete toner amenn ankor lapli, amenn lapli pou lepei. Mo espere ki sa lapli ki pa'nn tro zenn nou, sa interview la, ki benefik a ou bann plant, ou gazon. Mo gazon bien gagn lapli. Ou pa bizin aroze. Mo pa bizin aroze, exakteman. Khushal Lobine, bonn karyer politik. Nou ava zwenn dan kelke semenn, sirman, pou ena bann konferans de pres. Biensir, biensir. Mersi Jean-Claude, mersi to finn vinn lamezon se mwa. Amenn lapli. Mersi to finn amenn lapli. E mo profit de sa interview la pou swet tou bann amoure enn bonn fet de Saint-Valentin, piske nou pe fer sa enn vandredi, me osi nou bann frer e ser mizilman ki selebre Shabe Barat. Donk, mo demann a tou lepep morisien ki nou pe al ver bann pelerinaz de Mahashivratri, ki nou pou ena fet Pak, ki nou pou ena le karem de Ramadan, ki nou priye pou lepei, pou nou priye pou prosperite nou pei, nou priye pou linite nou pei, nou priye ki nou tou nou viv avek enn zwa, avek enn happiness e ki Lil Moris kontign progrese. Mo remersie twa, Jean-Claude, pou to interview e osi ospitalite ki to akeyir mwa atraver to interview e pas mesaz a lanasion morisienn.